artık boyun uzadı. Aynen uzadı. Anne Arda geliyor. Hadi bakalım. Arda. Arda hadi. Kay anne. Kalk. 1, 2, Kalk bak. Gel. 3. Ya ben sana yardım edeceğim. Gel. Sen varsın diye atsana. Hadi Arda. Arda hadi. Alkış Arda'ya. Elektrik çarptı. Hadi Doğa, sıra sende. Arkadaşlar şimdi. Abla da yapacak. Arkadaşlar İstanbul'da kayacak vardı. Çıkamıyor. Merdivenleri mi denesen? Arkadaşlar burada böyle bir tırmanma alanı var. Arkadaşlar burada sarkılacak bir yer var. Bak bakalım görelim. Ayağına korkarım ben. Hadi. Yani Bir şey olmaz. aşağı düşersen Düş. Çok yüksek değil. Hadi atla. Oo. atlayayım mı? Atla. Hop. İşte böyle. Bir şey olmadı değil mi? Canım acıdı biraz. Ay kıyamam. Arkadaşlar burada da merdiven var. Arkadaşlar bu tarafa doğru gelin. Burada geçebiliriz. Tabii biraz zor olabilir. Arkam dönükken daha rahat geçerim. Arda. Hoş geldin. Şimdi Arda geldi arkadaşlar. Bir de onu izleyin. Ben burada durayım. Arda buradan kucağıma atlayacak mısın? Gel. Baba sen gel bundan. Tamam ver. Atlamaya da atlama. Atlama baba. Arkadaşlar şimdi burada salıncaklar var. Size onları göstereyim. Burada böyle büyük bir salıncak var. Burada da büyük salıncak var. Buralarda da büyük salıncak. Burada da küçük salıncaklar var. Bir tanesini de kardeşim sallıyor. Arkadaşlar şimdi size bir hareket göstereyim.